foire de Cluny, je songe aux grandes villes sales qui vivent au Royaume-Uni et à leurs crottins de cheval. Impressionné par le brouillard que diffusaient les plans de Londres, j'ai admiré cette œuvre d'art que depuis Paris j'ai vu fondre. Que je sois ici ou ailleurs, la métropole indifférente vaquait à ses œuvres sans peur de me vexer, moi qui la hante. J'oublie l'étendue désolée des Royal Dock à Dagenham, de sa je ne veux pas parler, c'est un désert sans état d'âme. J'ai eu un faible pour la basse vallée de la rivière Léa, là où elle sinue sans qu'elle lasse mon goût pour ses beaux aléas. Ce n'est qu'une vaste pâture que l'eau imbibe comme une éponge, d'autres diraient c'est la nature, j'ai pas ce goût des science-fiction. Un long chemin fait d'un latis porté par des rondins de bois parcourt ce coin de l'infini pour qu'on n'ait pas les pieds qui boivent. J'approchais les chemins de fer qui depuis Stratford s'étalent en un grand triangle où s'affairent les diesels dans la capitale. Alors que je cheminais seul, perdu dans la planimétrie, j'ai aperçu le café Paul en contrebas sur la voirie. Tout ici avait rendez-vous à côté du diable Vauvert, des voies ferrées et un égout rejoignaient Poudigne, Mille Rivers. Les cris des oiseaux aquatiques contiennent ce qu'on veut y entendre. Moi j'y voyais dans cette optique des pleurs sur la carte du tendre. Devant le poulet tandoori de ce monde en disparition, j'ai vu passer là un sari avec des hanches de poisson. Des cow-boys vous n'en verrez pas, mais des indiens et à la pelle piétonnent les rues de l'Orpa tout autour de Whitechapel. J'ai aussi été à Longacre, dans la grande librairie Stanford, regarder des milliers de cartes, toutes classées là en bon ordre. Je peux disserter des années sur cette nébuleuse urbaine qui va de Clapham à Stepney et de Münster à Willesden. La carte postale officielle intitulée Souvenir de Londres, un panorama vu du ciel avec pour relief des ombres. Swinging London, paroles et musique de moi, chanson écrite en mars 2011 pour les paroles et en juillet 2011 pour la musique. On est le 5 janvier 2017. Swinging London était une expression qu'a employé un journaliste britannique pour appeler le Londres de la mode en 1966.